točkica, uzimaš li ti Plavanju za svoga muža? Zum, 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 dođi u Konzum, upoznaj Zumit ćete super pčelice. Hej ekipa, pogledajte me, ja sam kraljica i kao što vidite prvi put sam u haljini i imam mašnicu. Jesam vam lijepa? Znam da jesam. Nego, znate zašto sam tako obučena? Zato što je danas, da vas čujem, vjenčanje od Buba Mare, točkice i Plavanje. Jedva čekamo, ja sam kuma. Možete vjerovati da sam ja kuma. Hej, kraljice, vidi me. Buba Marice, sakri se. Ne smijete vidjeti Buba Maricu kako izgleda. Niste ju valjda vidjeli? Nemojte ni slučajno vraćati video, ne smijete ju još vidjeti. Nego ekipa, pogledajte, ovdje će biti vjenčanje, što nije prekrasno. Predivno. I zato svi vi koji još niste, pretplatite se na naš kanal. Ovdje stisnite subscribe. Jeste? Jeste, znam da jeste. Jer danas vas očekuje vjenčanje. Plavanje i Buba Mare, točkice. Jupi! Hej kraljice, ali sve spremno? Wow, predivno je. Dragi moj Plavanja, sve je spremno, vidiš? A ti si predivan mladoženja i znam da ćeš biti jako dobar prema Buba Mari, točkici. Naravno da hoću, kraljice, obećajem, a i ti si prekrasna danas, još te nikad nisam vidio u haljini. Kad sam kuma, konačno sam i ja kuma i Žalac je kum. Da, kad smo već kod Žalca, jel on ima prsten? Nadam se da ima. Pa valjda se brine o svemu, ujutro je spavao kad sam ja išla. Idem provjeriti, vidimo se. Hej, Žalac, brzo, buđenje. Halo, Žalac, budi se, brzo. Što je bilo, Plavanja? Što je bilo? Pa moje vjenčanje je, ti si mi kum, ajmo, brzo. Oj, da, prosti, čekaj, idem se prvo malo počešljat. Ajme, Žalac, ne mogu vjerovat, požuri. Taram, mislim da sam dovoljno lijep za kuma, šta vi mislite, ekipa? Idemo na vjenčanje, ajmo! Curke, jedva čekam vjenčanje, nikad nisam bila na vjenčanju, jedva ga čekam. Baba i ja, iako sam ja to već prošla i super mi je bilo, baš me zanima kako će biti vjenčanje od Buba Mare i Plavanje. Ja jedva čekam, ekipa, jedva čekam. Ekipa, to je to, svi su ovdje, pogledajte. Došao je taj dan kada ću ženit Buba Maru, točkicu. Moram priznati da je malo strah, ali hrabar sam ja. Idem dolje. Stigo sam, imaš prsten, Žalac. Tu je, ne brini, Plavanja. Ekipa, spremni, opet ću ja vjenčati, Zumiće, jedva čekam. Tiho svi, evo dolazi mlada. Želite mi sreću, ekipa, idem. Rasplakat ću se. Dragi Zumići, okupili smo se ovdje kako bi Buba Mara i Plavanja potvrdili svoju ljubav brakom. I oni će se sada vjenčati. Ako netko ima nešto protiv ovog braka, nego kaže sada ili neka zauvijek šuti. Naravno, niko ništa, svi vole Buba Mara, točkicu i Plavanju, ajmo ih vjenčati. Plavanja, uzimaš li ti Buba Maru, točkicu, za svoju ženu i obećaješ da ćeš uvijek voljeti i poštivati iz sveg svog srca do kraja svoga života? Uzimam, naravno. Buba Mara, točkica, uzimaš li ti Plavanju za svoga muža i obećaješ da ćeš ga uvijek voljeti od sveg srca i poštivati do kraja života svojega? Uzimam, naravno. Jej, super, može prsten. Prsten, draga i draga moja Buba Marica. Želim da te ovaj prsten uvijek podsjeća na mene i na moju ljubav prema tebi, jer volim te više od svog života. Ajme, Plavanja, divan si. Ekipa, Zumići, proglašavam vas sada mužem i ženom. Plavanja, možeš poljubiti Buba Maricu. Nemojte gledati, ekipa. Hej, pa gledajte. Plavanja. Čestitam, Buba Maro. Čestitam, Buba Maro. Prekrasna si, mladenka.
I čestitam tebi, Plavonja, znam da ćeš voljeti i čuvati Bubamaricu. I samo da znate da su Zumići presretni što imaju vas dvoje. Tebe, Bubamara Točkica, i tebe, Leptiriću, Plavonja. Hvala vam što ste naša obitelj. Juhu, je sada fešta, idemo na tortu, ajmo! Ekipa, dobrodošli na vjenčanje! Prvo će nam mladenci odplesati svoj prvi ples, pa Bubamara i Točkica i Plavonja, krenite! Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting? Hej, bravo, Bubamara, Točkica i Plavonja, i neka party počne! Juhu, ajmo ekipa, ples! Hajmo, Žalac, ideš, ples! Ja baš i ne znam plesat, ajde dobro. Z mene svi znaju plesat, ajmo! Žvonja, znaš da te volim, ali nikako me boli glava i čerba mi koja nije dobro. Ome, ljubavi, pa šta te boli? Pa ću biti doktoru. Ništa, Žvonja, mislim da ću biti dobro. Pojela sam, nešto sam danas prije vjenčanja pojela krivo, mislim da me od toga boli. Sad se treba malo odmoriti, kad pojedem toto će mi sigurno biti bolje. Joj, Zlatkice moje, bit ću uz tebe, može, evo, ne idem ni ja plesati, gledat ćemo druge kako uživaju, uživajte ekipa! Ekipa, nadam se da se svi super zabavljate, sada je vrijeme za tortu! Ovo je naša torta od mene i Plavonje. Ima tu još fini kolačica, malo su se već razbacali. A vi sad svi, ako vam se svidio ovaj video, stisnite ovdje like, jeste stisnuli like i subscribe se na naš kanal i gledajte nas Zumiće. A da li će biti trudnata, još ne znam, vidjet ćemo Plavonja, ha? Ćemo imati bebu. Ne znam ekipa, vidjet ćete, pratite naš kanal pa ćete vidjeti da ćemo imati bebu ili nećemo. I čao ekipa, vidimo se! Zum, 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 dođi u Konzum, upoznaj Zumićete super pčelice. Super okom pelu tražim, za pametnu pčelu važim. Letim najviše od svih, preko gora najviši. Neki kažu da se švrcam, da sam kao trud. Ja sam zato ljepko slika, to je moja dud. Nosim pelud sve do mraka, nije teško jer sam jaka. Pauza je dosta rada, pleši s nama zum zum sada. zum, baby, zum, baby, zum.